Sıcak biraz tuz ekleyerek yapılan bu yöntem, öksürüğünüzü azaltmanıza ve nefes almanızı kolaylaştırmanıza yardımcı olabilir. Egzersiz yapmak, solunum yollarınızı genişletir ve öksürük semptomlarınızı hafifletir. Öksürük nedeniyle burun ve boğazda kuruluk hissi olabilir. Bu nedenle nemli bir ortam yaratmak, örneğin nemlendiriciler, öksürük semptomlarını azaltabilir. Öksürük semptomlarını azaltmaya ve nefes almanızı kolaylaştırmaya yardımcı olan bir bitkidir. Gıdalı çayı veya tablet şeklinde kullanılabilir. Bal, öksürük semptomlarını azaltmak için kullanılan yaygın bir yöntemdir. Özellikle limonlu bal, öksürük semptomlarını hafifletir. Esansiyel yağlar kullanabilirsiniz. Örnek olarak eukaliptus, nane veya karanfil yağı gibi